parte de adentro de los asientos para su seguridad. Nosotros le pedimos que todos se abstengan de comer, beber y fumar para su seguridad y la comunidad de aquellos que están cerca de usted y para la seguridad de nuestros animales en el Serengeti Park. Desde este punto en adelante, le pedimos que se mantengan sentados manteniendo sus manos, piernas y cualquier parte de su cuerpo dentro del tren. Nosotros también le pedimos para su seguridad que se mantengan sentados en todo momento. Por favor, no intente salir del tren o cambiar asientos desde este momento en adelante.